Pa dobro, ako kratak rezime utakmice, da ja nemam šta zamerim svojoj ekipi, svojim igračima da su dali sve od sebe, da su od prvog minuta pokušali da igraju fudbal, da se nametnu, da su stvorili veliki broj prilika. Jednostavno, neki od njih nismo realizovali, mladost je svoje realizovala i zasluženo ili nezasluženo iz mog ugleda svejedno pobedila. Tako da meni ostaje samo da žalim za bodovima i da se okrenemo narednim izazovima. To je već nama u sredu kup u Inđiji i gostovanje Radnika Surdulice na našem terenu. Mnogo bitna pobjeda, mnogo bitna 3 boda za nas. Početak meča vidjelo se na našim momcima da su u grču, da smo odavno bez pobjede, bez neke dobre igre. Napredak je dosta bolje otvorio utakmicu i u uvodnom meču imao je nekoliko situacija iz kojih je mogao da povede. Na našu sreću to nije uspeo. Mi smo iz prve prave akcije imali sjajnu priliku Mirića, poslije toga došlo je odmah, usledila je i još jedna dobra akcija po našem desnom boku iz koje smo poveli i na poluvremenu smo otišli sa prednošću. Ono što je neki najlepši mogući epilog, početak drugog poluvremena, uvećali smo to vojstvo i kao da smo se uplašili pobjede. Baš smo, to je period od postignuto našeg drugog gola do smanjenja rezultata na 2:1 preko Matića. To je period naše baš danas loše igre, loš period, ali uspjeli smo na kraju da se izdignemo, da ne dopustimo napretku, da izjednači u nadoknadi vremena, da uvećamo to vojstvo i da dođemo po meni do zaslužene pobjede. Ponavljam još jednom, ona nam puno znači. Moramo se dobro pripremiti za naredne utakmice. Imamo zgusnut raspored, dosta gostovanja, kup takmičenje, tako da težak je period pred nama, naporan. Nadam se da će nam ova pobjeda mnogo značiti i u nekom psihološkom trenutku i za nas je bila izuzetno naporna i ova nedelja i priprema za ovu utakmicu jer smo igrali protiv jedne od najorganizovanijih ekipa u našoj ligi. Pripreme za sljedeće gostovanje i još jedno čestitke jednoj i drugoj ekipi na velikoj borbenosti i mojim momcima sve čestitke za ovu pobjedu i moramo se spremati za naredne meče. To je to.